Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 14 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, set biznes in ganny zot license pour fer proze akwakiltir, en keksoz ki Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble in dekrir konman en letap enportan dan devlopman sa sekter. Lakour Siprenm pou zwenn sa Lendi, malgre ki i dan vakans, pour desid lo en dat kan zizman pou konmanse dan sa ka zarm e prevansyon terorizm ki ti'n sipoze konmanse le 1er sa mwan. Zis 29 dimoun in soumet laplikasyon pour sa 48 morso later endistriyel lo Zil Eve, lo Praslin. Touzour dan nouvel, Komite Nasyonal Konsiltativ lo Lanplwa in fer son premye rankont apre 2 an, kot zot in koz lo bann defi dan marse lanplwa. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Set biznes dan sekter akwakiltir in ganny zot license apremidi ki permet zot annan e zer bann laferm akwakiltir. Bann lespes dan sa bann laferm akwakiltir i krab ziraf e krab mangliye, zwit, banbara ek kamaron. Sa bann biznes in ganny license ki zot pe spesifikman konsantre ladan, parey resers ek devlopman, kouvez, landrwa kot i sonny bann lespes ki ankor pti e osi prodiksyon lo en baz komersyal. Seremoni ti fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Sonny pwason e lezot lespes maren olye ki al lapes, i menm parey letan zonm ti bouz ver elevaz olye lasas. Akwakiltir i annan menm prensip, ki swa elevaz kamaron oubyen menm elevaz banbara, proze ki Harmony Investments ankor pe fer resers ladan. Direkter Harmony Investments, Christopher Lespoir, i dir ki lobzektif se devlop en sekter ki soutenab. Sesel, nou'n toultan al dan lanmer, lapes banbara, vann. Ok? Be pe fini. It's a fact. It's a fact. Pe fini. Dan sa resers li menm pour fer reprodiksyon dan tank. E sa reprodiksyon, i fer bann pti pti banbara ki vin juvenile, e sa juvenile li menm li ki swa nou repopulate sa ki pe fini, li menm li ki nou antre dan sea ranching avek, ki bann lezot dimoun ki dan sa biznes i kapab partisipe, e li menm li ki ou kapab servi li, fer bann fasilite lo later pour fer li. Parey biznes Msye Lespoir ki anploy trwa dimoun, set lezot proze in ganny zot license pour zot plan anbisye zot laferm akwakiltir. Pour gouvernman, sa i mark konmansman en lot pa istorik, fer akwakiltir vin trwazyenm pilye lekonomi apre tourizm ek lapes. Ozordi, nou donn license set dimoun, set konpannyen ki'n kalifye, ki konnen mannyer zot pou fer, ki konn zot kondisyon, e nou fer sir pour dir nou met, zot pey en pti larzan, nou donn zot 3 an, 3 an bonus, pour zot kapab konmanse, pour zot kapab lans sa sekter. Lakwakiltir, Marie-André, i pli gro sekter ki pe prodwi manze dan lemonn pour lemoman. Dan partou dan lemonn, zot pe prodwi sa resours atraver lakwakiltir. E nou, nou pa kapab kit deryer. An realite, nou, nou anvi vin nimero 1 dan Losean Endyen. E mon krwar nou pou vini. Bann biznes ki'n ganny license i Atim Dry Sea Products ki pe envesti dan banbara, Harmony Investment osi pe envesti dan banbara, Maxime Michel Ranch dan krab ziraf, Rock Oyster Pty Limited dan zwit e IDC dan prodiksyon kamaron. Mazorite sa bann biznes i lo staz resers, serten pe finans zot prop lekor, lezot pe ganny lasistans finansyel atraver SeyCCAT e Blue Investment Fund ki Labank Devlopman i zere. Tou bann biznes i annan konfyans ki zot proze pou ede elev lekonomi Sesel. E touzour kot sa seremoni pour prezant license avek bann dimoun ki pe al fer akwakiltir, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti anonse ki bann peser Roche Caiman pa pou sorti dan landrwa kot zot pe mouye aktyelman, pros kot Eden Island. Minis in dir ki bann lasosyasyon peser Roche Caiman pou reste la pour lavi. Sa landrwa pou ganny demarke avek en miray, e zot, zot pou dan zot landrwa, zot pou annan zot larantre, e zot laport antre, zot laport sorti, zot menm. Konmsi zot pa pou kapab ganny war pe enterfer avek sa ki pe pase Eden Island. Zot pou ganny drwa mouy zot bato, e Eden Island i ava ler nou pou hand over ofisyelman avek lasosyasyon, i ava repar landrwa, i ava met bann pti keksoz, repenn en pti pe, aranz en pe pontoon, pontoon ki en pti pe dan mal. Me pli enportan, Eden Island in aksepte ki sa later, ki sa fasilite i lo la, i prezan pou ganny donnen avek SFA. SFA ki pou propriyeter, akoz mwan mon ti dir avek Msye Iger, mon pa anvi demen ler mon mor, dan mon serkey mon tande pou dir, ou Msye Iger, ou osi ou'n ale, sa nouvo dimoun ki vini dir avek sa bann peser sorti la. Zot in ase sorti, zot in ase bouze. Zot bezwen rod en landrwa pour zot. Alors, propriyeter i ava vin SFA, me Eden Island pe fer survey landrwa, e i ava tir sa bout. I annan en pti bout ki pou reste, ki la konmela i avek bann peser, ki pou reste avek Eden Island, se sa bout kot i annan ice machine, ice plant. Akoz nou pou napa en ice plant a lavenir pour zot. Akoz bann peser in aksepte ki i annan en ice plant Providence, pa ni tro lwen, i annan en ice plant anvil, zot kapab ganny zot bann ice, e sirtou se bann peser kazye ki pa met bokou keksoz lo ice. Donk, vreman, tou sa bann keksoz in tonm an plas, fantastik, e la, nou pe zis esper Eden Island, konmsi ler zot ava pare, zot a fer sa survey, renovate en pti pe landrwa, e mwan, mon pou kontan ler mon pou war pou dir bann peser in ganny sa ki zot anvi. Malgre i dan vakans, Lakour Siprem pou zwenn sa Lendi pour desid en dat kan zizman pou konmanse dan sa ka zarm e prevansyon terorizm ki ti'n sipoze konmanse le 1er sa mwan. En rezon prensipal akoz i pa'n kapab konmanse, i sa size deblok larzan pour pey avoka Mukesh e Laura Valabhji. E parey Lakour ti demann zot dernyen fwa, in aprann ozordi ki toulede in fini fer laplikasyon separe lo sa size larzan pour pey avoka. Se Komisyon Anti-Koripsyon ki pou bezwen deblok larzan. Zot avoka in demann en pe letan pour zot pas lo sa bann laplikasyon. Lakour i reouver le 10 mwan prosen e se 2 zour apre ki Lakour pou zwenn pour vwar si le de kote in rezoud sa zafer peyman. Yer ti dernyen zour pour soumet laplikasyon pour ganny enn dan sa 48 bout later endistriyel lo Zil Eve lo Praslin, e zis 29 dimoun ki ti soumet zot dokiman a ler. Ti annan en lalis 153 dimoun lo Praslin ki ti pe esper later. Serten i dir zot ti pe espere pour 20 an. Lotorite Zone Endistriyel i dir i annan plis vizilans sa fwa si, i pour sa rezon ki napa otan dimoun ki'n soumet laplikasyon. Bann zofisye Lotorite Zone Endistriyel i ouver bwat ki bann aplikan ti'n met zot laplikasyon ladan pour later endistriyel lo Zil Eve Praslin, dan kategori preparasyon pwason. Zot in resevwar trwa laplikasyon, me i annan kat morso later dan sa kategori. Keksoz ti parey pour sa lezot set kategori. Antou i annan 48 morso later ki disponib. Ler Lotorite Zone Endistriyel ti pe montre kote later i ete lo Zil Eve, ti annan 44 dimoun dan en lalis 153 ki serten i dir zot ti pe espere pour plis ki 20 an. Me yer, selman 29 dimoun ki'n soumet laplikasyon. Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, Roy Collie, i dir sa i en siny ki i annan plis vizilans dan sa prosedir tender. Ou annan 2 an pour devlop later. Lontan, ti napa monitoring e dimoun ti pran plis letan. Lontan ou ti ganny later, ou ti revann a en pri tre o pour fer en gro profi. Sa zot pa pe kapab fer ankor. Ou annan 6 mwan, as from ou ganny ou later pour submit en plan planning. Lontan zot ti pran eternelman pour zot submit en plan e speculate pour zot vann later. So vwala, zis prosedir in ganny ranforsi. Menm si i annan 29 aplikan, i pa vedir ki zot tou pou kalifye. I pou bezwen pas dan en sistenm evalyasyon avan. Apartir from la, nou pou gather tou sa bann dokiman, nou pou hand over avek the evaluation committee, ki zot prezan zot fer zot travay, evalye sa bann tender documents, donn pwen apropriye, e apre sa, bann dimoun ava konnen ki zot rezilta. E nou, apre sa, nou donn later bann dimoun ki'n kalifye. An se moman, sa evaluation committee pe fer pour Mahé. Mon pa war zot pou kapab fini sa travay avan lannen. So, probably next year, dan milye Zanvye ou lafen Zanvye, zot a kapab ganny rezilta si zot in ganny later or not. Zofisye ki sirvey prosedir procurement ti pe obzerve pour fer sir ki sa prosedir laplikasyon pour tender i fer ki tou prosedir i ganny swiv korekteman. Re-ankadre dimoun ki'n perdi zot lanplwa, devlop resours imen pour ranplas bann etranze, amelyor ledikasyon ek formasyon pour bann zenn ki pe kit lekol, i serten defi ki Komite Konsiltativ Nasyonal lo Lanplwa pou al travay lo la. Sa komite ti fer son premye rankont Mardi apremidi, apre en labsans 2 an akoz lepidemi COVID. Sa komite i konpri reprezantan anplwayer, travayer e gouvernman. Ti dan prezans Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Franco, ki nouvo Komite Konsiltativ Nasyonal lo Lanplwa ti fer son premye rankont anba son prezidans kot Independence House. Sa i apre en labsans 2 an kot dernyen komite ti ganny dizoud dan letan lepidemi COVID. Sa komite i annan en striktir tripartit parey Lorganizasyon Mondyal pour Lanplwa, ILO, i rekomande, kot i annan reprezantan anplwayer, travayer ek gouvernman. Sa komite ti ganny etabli depi 2010 pour pran desizyon lo bann size lenportans nasyonal konsernan size lanplwa. Dan sa rankont, bann manm ti koz lo plizyer defi ki sekter lanplwa pe fer fas avek. Nou, konman anplwayer, nou vreman konsernen avek travayer Seselwa ki pa dan lanplwa oubyen ki vreman nou vwar en alarm lo kantite etranze ki annan Sesel, e sa i vreman danzere pour lefitir. E si nou pa fer en pa lo la, e sa i ki mon'n envit Minis Lanplwa avek Ledikasyon pour konsilte nou, pour nou konnen ki vreman sekter prive i bezwen dan lavenir, pour nou kapab vreman fer sir ki bann Seselwa i dan lanplwa. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, ki osi Vice Chairman Komite Konsiltativ Nasyonal lo Lanplwa, Jules Baker, i dir en lot defi ki gouvernman i anvi adrese avek lasistans sekter prive, i sa progranm kot bann travayer ki'n perdi zot travay pandan lepidemi COVID i ganny lezot konpetans e konesans pour ganny en lot louvraz. Dezyenm keksoz nou bezwen met plis lanfaz lo la, i sirtou sa ki konsern ledikasyon avek formasyon pour bann zenn ki pe kit lekol. E sa en keksoz tre enportan. Nou manda prensipal, nou, se ki pour kit unemployment rate below 5%. Nou pa kapab afford konman en pti pei pour annan en to mank lanplwa ki o. E Sesel nou'n avanse en gran distans kot nou sorti dan lepase, e ozordi nou pa kapab regrese. So nou bezwen toultan pe met bann nouvo progranm an plas. Sa komite i osi oule abord size devlopman resours imen, kot Seselwa i evantyelman ranplas bann travayer etranze e kapab pli tar grandi dan devlopman zot karyer. Sa, Msye Baker i dir i pou ganny fer atraver en polisi ki sa komite pou diskite avan i soumet avek gouvernman pour enplimante lannen prosenn. Nou pa kapab zis antre avek en progranm agresif kot nou zis dir pous tou travayer etranze, met Seselwa dan plas. Non, i pa en keksoz ki pou mars koumsa, i bokou pli konplike ki sa. E vwala akoz ki nou bezwen langazman, langazman tou stakeholders. Sa ki nou kapab konstate, se ki sekter prive i very engaged avek gouvernman pour ouver zot laport, pour resevwar en bon pe nou bann zenn ki bezwen antre dan lanplwa. Me nou pa, ki nou pli enportan ankor, se ki gouvernman i bezwen en polisi ki kler, kote nou pe ale pour sa prosen 10 an konsernan devlopman resours imen, pour nou kapab supply avek sekter prive. Sa en keksoz ki primordyal, parey mon'n dir, se ki nou depan en kantite lo travayer etranze, me nou bezwen donn loportinite nou Seselwa. Fodre nou kapab konstate, se ki a tou pri, a tou pri kot i annan en plas ki annan Seselwa ki anvi travay, ki kapab travay, i devret vin pour sa Seselwa fer. So, at any point in time, kot napa, nou pou bezwen kontinyelman depan lo travayer etranze. E sa bann keksoz ki ou konnen pour dir sekter prive i depan en kantite lo la. Akoz nou bezwen anmenn zot on board, akoz zot osi zot bezwen travay avek nou, anmenmtan ki nou travay avek zot, pour zot kapab asiste nou, pour fer sir ki nou progranm lokalizasyon i marse, nou progranm succession plan i marse. An sa ki konsern sitiasyon mank lanplwa dan pei, Msye Baker i dir dernyen fwa lotorite ti fer en letid lo la ti an 2020. In dir sa ki zot in konstate, sa sitiasyon i pa alarman. Sa ki nou kapab konstate, se ki kantite dimoun ki pe rod lanplwa ozordi i less than 1000. Sa i enkli depi finisyon, finisyon COVID e ziska la, mon kapab dir depi boner lannen pase ziska la, nou vwar ki napa sa kantite dimoun ki nou ti pe ekspekte pe vin lo labour market pe rod lanplwa, e tou dimoun ki pe rod lanplwa ozordi i kapab ganny lanplwa, akoz nou annan plis ki 4000 vacancies ki readily available, parski tou le semenn nou pou vwar dan Mardi, dan Vandredi, ki annan. Mon kapab dir ou, senserman, ki nou napa en problenm alarman an sa ki konsern mank lanplwa dan Sesel, me sa ki pli enportan ki nou santi nou devret fer plis zefor lo la, i sa youth unemployment. La kot nou ganny en pti pe challenge akoz manrmay i kit lekol tre zenn, zot pa fini zot sistenm akademik dan lekol, swa zot pa ganny pos segonder, e swa zot drop out from school, e la menm ler kot nou anmas zot, nou travay avek zot atraver nou bann employment programs ki nou annan. Lasanble Nasyonal in aprouv ankor lamannman avek enn bann lalwa ki lye avek blansisaz larzan e finansman terorizm. Minis ki responsab pour Finans in dir ki neseser pour azout bann nouvo eleman avek sa lalwa pour met li azour avek standar enternasyonal. Lalwa Beneficial Ownership i parmi en seri lezot lalwa ki annan pour fer avek lalit kont blansisaz larzan e finansman terorizm lo nivo enternasyonal. I en legzizans sa lorganizasyon mondyal ki apel Lorganizasyon pour Kooperasyon e Devlopman Ekonomik, OECD, ki sak pei i adopte bann mezir dan sa domenn, sinon i ganny plase lo lalis ki pa pou dan son lentere ditou, sirtou konsernan son relasyon ekonomik avek lezot pei. E se en lorganizasyon ki apel Groupe d'Action Financière, FATP, ki OECD i mandate pour enplimant son bann polisi. E ler i ti pe prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in dir ki in ler pour fer serten sanzman avek sa lalwa ki egziste. Rezon prensipal pour sa bann lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa Beneficial Ownership 2022, se pour fer Sesel vin pli azour avek bann standar enternasyonal. Sa bann lamannman i pou asire ki Sesel i reste an konformite avek bann standar enternasyonal, espesyalman Financial Action Task Force, FATF, ki'n ganny mandate pour fer travay kont blansisaz larzan, finansman terorizm e proliferasyon, e osi standar Lorganizasyon Kooperasyon e Devlopman Ekonomik, OECD, ki demann bann zirisdiksyon pour mentenir lenformasyon lo beneficial owners, ki devret aksesib e ganny fer disponib ler zot ganny demande par bann lotorite. Me si nou rapel byen, sa lalwa Beneficial Ownership ki an fors, pa tro lontan in ganny aprouve, akoz sa bann nouvo lamannman, kestyon dirizan lopozisyon ti dan sa laliny. Nou pe fer en lamannman dan nou lalwa Beneficial Ownership apre ki nou fek, annefe pa tro lontan, nou'n aprouv en lalwa konplet pour Beneficial Ownership. So, premye kestyon ki vin dan mon lespri, se mon ti a kontan ganny en klarifikasyon lo akoz ki apre ki Lasanble in fer en travay ase signifikan e ki nou annan menm en AML/CFT Committee ki'n ganny formen, ki gouvernman pe bezwen vin avek en lamannman dan lalwa Beneficial Ownership. Lo sa bann kalite lalwa, Onorab, i annan de keksoz ki ou pou war, se enn, ler ou annan en nouvo lalwa, en keksoz ase nouvo, ler ou travay lo lalwa e ler ou operationalize lalwa, i annan serten keksoz ki monte, ki fer ou annan en need pour dir, be, sa ti devret mars koumsa. Be ler ou pe drafte lalwa li menm, ou napa sa leksperyans pour dir, be, an pratik, ti pou mars koumsa. So sa i premye rezon. Dezyenm, se ki parey zot konnen, bokou lo sa bann lalwa finansyel, the goalpost keeps changing. E nou, nou bezwen keep nou up to date in terms of bann requirement. E posibilite se ki tou le lannen, tou le 2 an, ou bezwen update lalwa. So, i pa en keksoz ki mon war li pe arete, i pou en keksoz ki bann devlopman ki ase dinamik e i pou kontinyen. En vot lo merit e prensip sa prozedlwa pa ti tarde, akoz ti annan zis de manm ki ti koze, ti annan de lot kote en bon detrwa lamannman ki bann manm ti propoze. Dan vot final, 28 MNA ti siport sa prozedlwa, ti napa okenn vot kont. Bann zofisye lapolis lo La Digue pe vin pli vizilan lo kote sekirite lo semen pour zabitan sa zil e osi viziter. Sa i pou fer ki bann dimoun i swiv regilasyon semen e osi anpese ki napa okenn lensidan dan semen la ki letan festivite pe aprose. Bann konsern i annan pou fer avek bisiklet, fer vites e konsonm lalkol dan transpor. Pei pe devlope, e i annan bokou lezot veikil lo semen. E zabitan, zot pa vreman konn sa highway code, si ou le. Annefe, mon pou dir an Kreol, se zot pa ankor konnen mannyer servi, vreman servi semen. E nou difikilte i vin la. E sa i vin vreman pli alarman. I annan en bon pe travay nou ti'n konmanse, e i annan keksoz ki nou bezwen rearanze, ki nou'n etidye, nou bezwen met lo papye, format li, anvoy devan pour zot vwar, pour dir, be, endike la, la bann pti problenm, bann pti issue, prezan zot a vwar mannyer zot pou aranz sa, amann lalwa oubyen fer lalwa, ou konpran, bann nouvo lalwa bezwen met an plas pour nou bout koriz sa bann keksoz. Me antretan, i annan bann lalwa ki deza egziste. I pa vedir nou pa pou, letan nou pe esper sa, nou pa deal avek bann issue ki deza annan. I annan lalwa la ki deza annan. So, nou bezwen travay lo la. Me pli gran mazorite, se nou bezwen aranze. E nou ti'n fini ek sa, more or less, ki'n arive nou, se ki nou ganny tape, se sa zafer missing person la. Li enterveni ek sa bann lakantite dimoun ki nou annan, i fer nou en pe mizerab, so nou bezwen go back ankor to lo konmansman ki nou ti konmanse. I enterveni. Prezan lezot louvraz ankor ki nou annan pour fer ankor, i enterveni. Akoz pour nou ki lo zil ki vwar sa bann problenm, pour nou i en tas, wi. Ou war, dimoun ki laba ki vini, dir ou, ou kapab deal ek li koumsa, koumsa, koumsa. Me an verite, fodre ou la pour vreman vwar sa. So nou pe anvoy en mesaz kler pour dir, by Fevriye, tou dimoun pou bezwen konmans pey zot bisiklet, fer sir zot bisiklet i roadworthy, marmay 16 an pa ganny drwa mont bisiklet elektrik, as from now, now, now. I pa dir zot paran ki'n aste zot bisiklet elektrik pour zot zanfan, fer en fason, fer en lot zafer avek, akoz zot pe ganny deal avek. OK, e sa bann osi ki annan lot bann gro bisiklet, zot osi annan lot fason pour ganny deal avek, akoz pour met tou keksoz an konformite avek lalwa. So nou pe sorti tou pli tar Fevriye. Akoz festive season pe vini, e ankor enn fwa nou pou ganny en ta louvraz, mon konnen, me ankor enn fwa nou pou lo semen pour zisteman pour festive season, pour nou deal ek sa bann sitiasyon. So nou pe anvoy en warning la, si ou le, en lendikasyon ki fodre zot konmans met zot an ord avek sa bann zafer bisiklet. Si zot pa konnen, pas kot gard, vin demann kestyon ki mannyer zot bezwen fer pour zot anrezistre zot bisiklet. Letan nou pe koz lo speeding li menm, en landrwa parey La Digue, i pa en landrwa ki nou war li pour dir ki ideal pour nou pe fer speed letan nou pe dan transpor. E menm bisiklet osi tou. Akoz letan nou pe koz bisiklet, lalwa i fer kler pour dir ki nou pa sipoze annan bisiklet elektrik ki par lao 300 cc. Be nou war pour dir ki annan bisiklet ki pe roule La Digue ki par lao sa 300 cc. E avek nou kanpanny ki nou pe fer, nou pe al emphasize lo la en pe, pour nou kapab deal en kou avek sa bann issue ki nou pe war. E pandan sa bann dernyen letan la, i annan bann spot check ki nou'n fer, kot nou'n aret transpor, kot i annan bann searches ki'n ganny fer ladan. Nou pe war pour dir ki, sirtou letan i dir weekend, dimoun pe bwar dan transpor, e nou lapolis, nou pe ankor enn fwa lans lapel avek manm piblik pour zot aret fer sa bann kalite aksyon parey. Nou bezwen servi nou transpor pour fer keksoz ki pozitif avek, akoz annan de zour pou ariv keksoz ki pli grav. E nou anvi dir manm piblik, bann ki napa lenformasyon, pour zot vini, pour vin kot nou. OK? E nou osi nou pe pran nou bann zofisye lapolis ki deza deor dan lakominote, pour nou fer zot pli angaz zot lekor avek advise dimoun. OK? Nou pe pas devan laport dimoun, nou annan plan pli tar pour anvoy zofisye kot lekol pour donn talk. OK? Nou war bokou dimoun osi ki pe, letan pe servi semen, zot pa konn servi semen, pe roul abreast avek kanmarad, e par lo la osi marse osi, annan dimoun ki marse, zot pran tou semen, e tou sa i bann keksoz ki kapab fer annan en aksidan. E nou, nou pa anvi La Digue annan en aksidan, akoz La Digue i en pti paradi, nou bezwen tret li pour sa paradi ki i ete. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab pour swiv bann progranm lo SBC 1 ek SBC 2. Bonswar.